Dan Matie 4, li dir, alor, Jésus fut emmené par Lespri, kot sa? Dans le désert pour être, ki zafer? Tenté par ki? Ah. Savedir, kisannla pe al dan le dezer? Jésus-Christ. Jésus-Christ notre Seigneur. Savedir, kisannla pe amenn li laba? Le Saint-Esprit. Amen. Sa verse la, li ase konple dan limem. Parski le Seigneur Jésus, se li ki nou bizin resanble. Se li ki nou bizin parey. Nou bizin idantik a Zezi. Akoz sa, mem apel nou kretien. Kris. Parski nou swiv Kris. E la, Zezi amene par Lespri dan le dezer. Si mo pa rod an deor, li inpe difisil pou mo kone ki dezer sa. Sa dezer spesifik ki nou pe koze la, kot Zezi Kris li ete la, se le dezer ki trouv an Zide. Bon, mo poz zot enn kestion, ki bann diferan tip de dezer ki zot kone ena? Dapre zot. Dune de sable. Dune de sable, apre? Sa tou dezer zot kone? Sahara, wi, se enn nom. Me ki bann kalite dezer zot kone existe? Bann kalite dezer. Koman? Sa osi nou vinn lor la. Me fizikman, nou ena plizier kalite dezer. Parmi seki mo pou site, ena le dezer, seki, kouma ti pe dir la, ena dezer ki ena boukou disab, kot li fer bann lamer de sab, bann dune, et cetera. Lapoud, lapoud sab la, zot pe trouv vizyon la. Ena le dezer ki ena boukou bann ros, bann kayou. Ena disab tou, me ena montagn tou. Apre, ena le dezer ki nou trouv, kouma dir, sa li trouv dan Lartik. Dezer fre, kot fer fre, fre, fre. Glason partou. Zot pe swiv mwa? Wi. Ena enn lot kalite dezer ankor ki li trouv pre avek lamer. Telman li pre avek lamer, sa sale ki sorti depi dan lamer la, li fer li sek. Inpe parey kouma kot mwa laba dan Morouk. Sa labriz ki monte la. Me sa dezer spesifik ki nou pe koze la, li dan stil enn dezer ki rokaye, vedir ena montagn, ena bann sab, sab tou. Me antouka, se enn dezer. Enn dezer kouma li ete? Ki ena laba? Ki ena, koman? Pena vezetasion. E dia pena pie. Ou mazorite, defwa, mazorite dezer, pena pie. Parski ena dezer ki ena kaktis, lot, lot, lot. Dan dezer, pena delo. Savedir to lagorz sek, to swaf. Le dezer, li kapav kalifie kouma enn plas ki arid, difisil pou viv. Eski zot kapav aste soulie dan dezer? Non, pena magazin dan dezer. Donk, pena abitasion dan dezer. Dezer, se pa enn plas kot to pou al, zeneralman, pou al fer lafet ouswa pou al pou enn parti de plezir. Me la, nou trouve ki le Sintespri, li amenn Zezi kot sa? Zot pe konpran mwa la? E la, Zezi, li ti akonpagne? Non, li tousel. Le Sintespri pous li dan le dezer. Sa dezer la, li trouv pre avek Lamer Mort, dir enn tigit Lamer Mort, enn tigit par anba. Le dezer de Zide. Eski dan Lansien Testaman, ena plizier fwa kot nou trouv, kouma dir, lepep, inn trouv li pandan 40 an dan le dezer. Kouma dir, li fer fas pre avek Mon Sinayi, pre avek Mon Oreb. Me le dezer, normalman, se pa enn plas ki forseman nou, nou anvi ale. Se pa forseman enn plas ki nou anvi ale pou al, kouma nou ti pe dir la, pou enn parti de plezir. Me le dezer, li neseser pou ki nou vinn enn meyer kretien. Ki mo dir, le dezer, li neseser pou ki nou vinn meyer. E le dezer, to bizin ale to tousel. Me dan sa text la, kan nou gete enn tigit par la, nou pou trouve ki Zan Batis, fek batiz Zezi Kris. E imediatman apre le batem, kot li ale? Dan le dezer. Defwa to kapav dir mwa, e, met enn serye dan mo lavi, mo arete sa lavi an dous an dous la, mo dir koumsa la, li koumadir enn batem mem. Ouswa to kapav fek pran to batem mem, mo dir, e, mo manze dan mo lavi spiritiel. E la ki arive, le Sintespri pous twa kot sa? Dan le dezer. Le dezer, li kapav sinonim enn maladi. Li kapav sinonim mankman. Nou kapav koz de tou ladan. Li kapav sinonim enn solitid. Parski dan le dezer, nou rapel bien, kan Zezi Kris inn ale, li inn ale tousel. Le dezer, se enn plas kot fer, presizeman dan plas la, le dezer de Zide, se enn plas kot fer so, inkonfortab, zeneralman difisil pou to dormi, parski kouma to lev enn ros, ki ena anba ros la? Serpan, skorpion. Parski anba ros la, ena limidite. Me Zezi, inn fer 40 zour e 40 nwit. Kot sa? Dan le dezer. Ofet, si nou kapav dir li, kouma pran plezir dan le dezer? Mo pa dir kouma demere, mo dir kouma pran plezir. Parski alafin, nou pou trouve ki sa bann dezer ki nou pase toulezour la, dimoun pou dir kouma la, taye! Apre tou sa soufrans ki Campbell inn pase la, Campbell ankor vivan, zot? Kifer? Parski linn pas dan le dezer. E linn pas ladan tousel. Amen. Me la, Zezi Kris, li dan dezer. Dan mo tradiksion, li dir kouma la, pou et eprouve, tante, enn lot mo, eprouve par le diab. Li dir kouma la, li zene pandan 40 zour e pandan 40 nwit. Apre, answit, li koumans gagn fin. Lerla, li dir kouma la, verse 3, dan mo tradiksion, li dir le tantater, donk zot ki dir parey. Apros avek li e li dir, ki li dir? Oh, ordonn de pin. E la, nou avans enn tipe plis par devan avek predikasion ki koze dimans pase. Si to kontan mwa, to pou gard mo komannman. Dan le dezer, si nou ena enn verse, enn parol de Die, li fer tou la diferans. E dan le dezer, ni to madam, ni to misie pa pou konpran twa. Amen. Wi, to pou pas dan to maladi to tousel. To pou pas dan to inkonfortabilite, ek sa term la, to tousel. To problem, to pou pas li to tousel. Me eski to pou resi koze? Defwa to pa pou resi, defwa to pou resi koze. Me dimoun la pa pou konpran. Donk, le dezer, se enn plas ki bon. Kwaki li pa bon. Mo pa dir demer ladan, mo dir kouma la, bizin pas ladan. Me Ester ki arive, li dir kouma la, verse 4, li dir kouma la, Zezi repondi, ki li dir? Il est écrit. Kan to ena enn parol, li fer tou la diferans. Li dir 365 fwa, li dir, "N'aie pas peur." Konbien zour ena pandan enn lane? 365. Li dir, toulezour to bizin n'aie pas peur mem. Me selman apre, lot kote, anmemtan, li explike enn de bann definision di mo matin, vedir kan to reveye. Vedir to kapav vinn reveye 8 er diswar, me si to revey a 8 er diswar, sa se to matin pou twa. Gramatin, kouma to leve, li dir twa, "N'aie pas peur." Zezi Kris, li pa limit li a letan, ni a lespas. Dan ninport ki letan, n'aie pas peur. Ok? Nou pe swiv? Lerla, li dir kouma la, li dir kouma la, "L'homme ne vivra pas de pain seulement, mais de toute parole qui sort de la bouche de Dieu." Me zeneralman, sa ki mo trouv bizar ankor, sa ki interpel mwa, kan to dezer, ki to gagne avan? Fin ouswa swaf? Normalman, swaf. Me kifer dan text la, li dir kouma la? Puis, il eut faim. E kelkepar li koze, li dir koumsa la, ma nourriture, c'est de faire la volonté de mon Père. Et c'est quoi la volonté de mon Père? Aleluya. E defwa, nou rod kone, David rod kone ki li ete. Mwa, mo rod kone kisannla mo ete. Or, se bien pli tar ki Bondie revel li a so serviter Moiz, ki lozikman e presizeman ki trouv dan le dezer, pe pet le troupo, dir kouma la, kouma li apele? Je suis. Je suis. Leternel revel so nom kom Je suis. Aster ki arive, nou, defwa, nou bizin rod nou lidantite. Rode ki nou ete. E sa ki nou ete la, li inportan ki nou kone. Sa vreman la, nou konn li kot sa? Dan le dezer. Parski san le dezer, mo pou enn boug vantar. E se le dezer ki fer dimoun vinn inb. Remark bien, si to ena larzan, to pas dan dezer, eski to larzan ena linportans? Non. E to trouv sa larzan la kouma enn kiksoz ki, non, se delo ki inportan. Dan le dezer, se lanesesite, se delo, se zis bann kiksoz ki primer, manze, kouvertir. E rapel bien, aswar dan le dezer, li fer fre. De extremite. Dan le dezer, aswar to gagn fre, to pa kone kouma to pou fer pou to dormi, parski ena, an angle, li dir the wilderness. Dan sa lie arid la, ena bann zanimo sovaz ki to pa kapav, kouma nou ti pe dir taler la, nou ti asiz enn plas, brit, brit. Le sousi avek le dezer, se ki to rant dan tomem. To vre twa fer sirfas. Mo vre mwa. Mo bann rezonnman. Fode mo pas dan lamaladi pou mo kone si vremem mo ena lafwa an Die, li geri mwa. Kouma eski mo kapav dir Die geri? Fode mo pas ladan. Dan le dezer, Zezi, li tousel. Pas premie etap. Deziem etap, le diable le transporta dans la ville sainte. Il le plaça en haut du temple et lui dit, si tu es fils de Dieu, jette-toi en bas, car il est écrit, il donnera des ordres à ses anges sur ton sujet. Ils te porteront sur les mains. Apre ki dir? De peur que ton pied se heurte contre une pierre. Nou kontigne dan verse 7, li dir kouma la. Il est aussi écrit, tu ne tenteras point le Seigneur ton Dieu. Amen. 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 Ok, aret la. Zezi osi ti poz sa kestion la. Dimoun dir, ki dimoun dir lor mwa? Apre li repoz kestion, twa ki to dir lor mwa? Kifer li poz sa kestion? Parski li kone kisannla li ete. Li fini pas dan le dezer. Me nou, to ou tar, nou pou bizin pas dan diferan prosesis di dezer. Vedir, enn zour mo dezer li kapav lamaladi, enn lot zour, letan mo sorti ladan, mo dezer li kapav mankman, kouma nou ti pe dir, le det. Me antouka, li neseser ki nou pas dan dezer pou ki nou grandi. Amen. E le dezer, kouma nou ti pe dir taler la, le dezer, li anpes lorgey vinn dan nou lavi. Le dezer, se parey kouma lepep Izrael, letan li pas 40 an dan le dezer, li depouy Lezip avek tou bann bien, bann lor ki bann la ena. Zot inn pran sa bann bien la, zot inn ale. Si zot pa ti pas dan dezer, zot sorti dan Lezip, rant direk dan Kanaan, zot ti kapav dir, "E, mo kapav. Mo resi, e mo'nn resi." Dieu fait grâce aux humbles, mais il résiste aux orgueilleux. Savedir pou nou kone ki nou ete, dabor nou bizin kone ki Kris ete. Parski, li dir kouma la, nous sommes créés à l'image de Dieu. Quelle image? Ki sa limaz nou pe koze la? Lespri. Amen. Parey kouma ti pe koze dan Romin la. Tou ansam. Li fer kouma enn langrenaz sa. tou ansam. Alor, si nou kree kom Lespri de Die, vedir la ou Zezi Kris a vinki, savedir nou osi tou, nou pou vink. Amen. E si Zezi Kris inn pas dan dezer e li vinker, nou osi nou pou pas dan dezer e nou pou vinker. Bann lavantaz ki to gagn dan ledezer, se ki to gagn lafors, to vinn rezistan. To gagn enn imilite, parey ki mo ti pe dir taler la. E sirtou kan to pas dan dezer, to gagn lasazes. Lasazes, li pa vinn avek laz, me se Die ki akord lasazes. Me enn parmi bann meyer fason pou ki nou gagn lasazes, se ki nou pas dan ledezer. Me kouma nou sirviv dan enn dezer? Kan enn dimoun al dan dezer, li pa pou galop partou, parski si li galop partou, ki pou ariv li? Li pou dezidrate. Savedir li bizin konserv so delo. Donk, konserve laparol. Dan ledezer, kwa ki ariv, si nou konn enn sel verse, e sa verse la trouv dan Apokalips premie verse 1. Gard li. Amen. Parski li pou inportan. Amen. Li pou servi twa. E kan mo pe dir kouma la ki dimoun pa pou konpran nou, se ki defwa, kan dan ledezer, kan to al dan ledezer, dimoun pa pou konpran kifer Kesly, kouma Kesly trouv pas dan sirkonstans la, ki zot pa pou konpran. Kouma nou trouv malad? Me alafin, Labib dir ki nous sommes plus que vainqueurs. Donk, kouma nou viv dan ledezer, se ki nou konserv delo. Nou konserv delo. Sirviv dan ledezer, nou bizin fer konfians Bondie, hein. Nou bizin pa bliye ki san Bondie, nou pa pou kapav sirviv dan ninport ki dezer ki nou pe fer fas. Amen. Dan Ezai 40, verse 3, li dir koumsa la, enn lavwa pe kriye dan ledezer. Li dir koumsa la. Préparez au désert le chemin de l'Éternel. Apre ki li dir? Faites dans les lieux arides une route pour notre Dieu. Amen. Dan mo tradiksion, li dir koumsa la, une voix crie dans le désert, ouvrez le chemin de l'Éternel. Une voix crie dans le désert, ouvrez le chemin de l'Éternel. Apre, li dir koumsa la, nivelez dans la steppe une route pour notre Dieu. Souvan nou kontan koze, nou dir koumsa la, Bondie ouver sime la kot napena sime. E li travay dan linvizib. Li ouver sime pou mwa. Apre, dan ledezer, se enn plas favorab pou Bondie ouver. Si Bondie inn ouver lamer, Bondie kapav ouver dezer. E se dan sa mem dezer la ki David koze, dir koumsa la, mo nam li pe soupire kouma enn, opre de kouran dlo. E dan enn dezer, to kapav trouv enn oasis. Ler boug la pe marse, feb, feb, feb. Ler li ouver so lizie, kouma ki li trouve? Eski se vre, a? Kouma apel sa? Kouma apel sa? Enn miraz. Enn miraz ki ete, li prodwir par kwa? Limazinasion. Oh! Lerla, mo zwenn avek enn lot verse, li dir koumsa la, dan Zak 1, verse 13. Zak 1, verse 13. Li dir koumsa la, mo lir li momem, que personne, lorsqu'il est tenté, ne dise, ki dir? Se, ki dir? Zot inn arive? Li dir koumsa la, que personne, lorsqu'il est tenté, ne dise, c'est Dieu qui me tente. Car Dieu ne peut être tenté par le mal et ne tente lui-même personne. Apre verse 14, li dir, mais chacun est tenté. Oh! Me savedir kan to dan dezer, ki kiksoz premie zafer to anvi? Delo. Me Kan to gete, to trouv oasis la laba twa. Me se to konvwatiz ki pe anvi to trouv sa. Se to limazinasion ki fer twa trouv sa. Si to tante akoz madam dimoun, se parski to limazinasion. Sorry, mo mete kouma. Mo mete dan enn lot term. Papay la dan pie. Papay la toultan li ti la, li. Bondie ki met sa papay la la pou to et tante? Me to ti anvi papay la, hein? Me dan le dezer, to anvi delo. Donk, le pese, eski li reel? Ah! Le pese, se enn miraz. Dan le dezer, nou bizin reste fokalize. Le pese, li anpes twa reste fokalize lor to bi. To pe al ver le nor, ver le midi. To pe al ver le midi. E la, dan le dezer, ti koudoup, ti kadap, to vir dan les. To trouv enn miraz. Miraz la, li fos. E se sa bann pese la ki devie nou ver nou lobzektif. Parski dan le dezer, li inportan. Lespri pous Zezi Kris dan le dezer. E dan le dezer, ena latantasion. Pa les nou bann konvwatiz devie nou, parski Zezi Kris limem, li dir kouma la, kan zot pou priye, li dir kouma la. Kouma li dir la? Ne nous soumets pas à la tentation. Me selman kelkepar, li dir kouma la, Bondie pa pou met enn eprev odela de nou kapasite. Si Bondie permet ki to pas dan dezer la, sertennman, to ena lafors pou pas lot kote. E kan to pou pas dan dezer la, ena enn ta miraz. Si mo kontan sez, kan mo pas dan dezer la, sez pou aparet. Pourtan napa, zame ti ena sez dan dezer. Sez pou aparet. Kan to pas dan dezer, ekout mwa bien, kan to pas dan dezer, si to dezer se enn det. Kan to pas dan dezer, kontroler la pou pase avek so sak larzan. Sak larzan la pou sape pou tom dapre twa. Ki to fer, to nek ris li, to pous li anba sez? Espre sak larzan la pou tom dapre twa. Boutikie pou rann twa larzan anplis. To fin twa, to pou pouse pou manz. To pa reflesi, to dir, demin mo pou al regrete akoz mo pa'nn manz sa manze la, mo bizin bag sa manze la net, net, net la. Ah, osi la, apre seki mo konpran pese, hein? Kouma dir? Kan to pas dan dezer, bann kiksoz ki to pa abitie gagn la. Enn boug, sorry, mo bizin mete la term la, dir mwa kouma la, alepok, mo ti ankor pe lekol, dir mwa kouma la, avan, kan li pa ti ena 35, kan li pa ena enn 35, nanye li pa gagn, me kan li gagn 35, mo misie, ou pa kone kot to ena 35 la vini. Me se sa to dezer. Dan le dezer, ena kiksoz an abondans, li. Li pa kouma nou ti pe dir, se enn plas ki, dan le dezer, ena kiksoz ki an abondans. Me eski se reel? Non. Si to al met lame avek sa miraz la, to devie, to perdi. E si enn dimoun perdi dan le dezer, total loss. E si to perdi dan le dezer, ki pou ariv to lekor? In the wilderness, dan le dezer, ena bann zanimo sovaz ki pou manz to kadav. Alor, nou bizin reste fokalize. Seki mo anvi dir, se ki, kinport ki sirkonstans ou sitiasion ki nou pase, se enn dezer ki Bondie fini prepar enn semin pou ouver, parey kouma li dir dan Ezai 40. Bondie fini fer semin la. Se li ki permet ki nou pas ladan. Zob osi ti pas ladan. E ankor Zob, li, li perdi so madam, so zanfan, so larzan, so lakaz, so bann betay. La osi, li gagn la gratel, bann ilser lor so lapo. Se sa so dezer. E mo kestion, se kwa to dezer gramatin la? Amen, amen. Ki dezer to kapav pe pase? Mesaz la, li sinp. Sa dezer la, ena enn semin ladan. Bann anz, ki bann anz fer? Vinn servi Zezi. Nou anvi bann anz vinn servi nou? Parski nou bi se sa, ros, fer mwa dir sa, se sa ros blan la. Alafin, ena enn ros blan ki nou pou gagne an rekonpans par enn kiksoz sekre. Kan nou ti pe dir pou nou konn nou vre lidantite, Zezi Kris pou donn nou sa ros la. Ok? Sa kayou la, sa pier la. Ena kiksoz ki sekre ki ena ekrir lor la. Se to rekonpans. Se mo rekonpans. Alor, nou pas dan le dezer. San plengne, silvouple. Li inportan ki nou dir, parski pandan 40 an, sa mamouk la inn plengne. Ayo Moiz, pena delo, ayo Moiz, pena manze. E lor, lerla zot kone ki Bondie ti fer? Konbien manz poul. Inn donn li, bann apel lalekay. Donn zot manze ziska zot inn rans. Parski ladan li presize, li dir kouma la, to pa pou met to Bondie aleprev. E si to met to Bondie aleprev, si to dir kouma la, yo Bondie pa pe gagn delo toulezour. Mo zom, aret plengne. Mirmire. Aret mirmire. Parski Bondie li tande. E dan le dezer, se enn plas favorab pou trouv Bondie, pou tann lavwa Bondie. Parski dan le dezer, ena lasolitid, ena le silans. To kapav tann labriz pe soufle, bann ros pe grene, ouswa to kapav tann enn serpan pe tss. Me dan le dezer, Dieu est proche. Amen. Mo fini par la akoz mo paz tro long. Kouma ki nou kapav fer enn kantik ansam.